setelah kakak besar nih, kakak baru tahu kalau Daeng Celak nih adalah nenek moyang dari Sultan Selangor Malaysia. Dulu Selangor tuh tak ada sultan. Nah, anak Daeng Celak ini adalah sultan pertama dari kerajaan Selangor. Daeng Celak ini ada 2 anak tau. Yang pertama Raja Haji Fisabilillah, makamnya ada di Pulau Penyengat. Nah, adik dari Raja Haji Fisabilillah itulah jadi Sultan Selangor yang pertama. Kak, boleh kenalkan akak ni siapa? Saya ini Mak Meme. Saya pernah tinggal di Sungai Carang. Oh, akak pernah tinggal di Sungai Carang. Banyak netizen di dunia nyata ni tak tahu kalau Sungai Carang ini sebenarnya dulu namanya adalah Hulu Riau. Dari dulu tuh orang sebutnya Hulu Riau. Boleh akak ceritakan pengalaman kecil akak kan banyak tinggal berapa tahun di Hulu Riau tuh sebelum ada jembatan Hulu Riau, menggunakan apa kendaraan di sana, Kak? Zaman saya waktu dulu masih saya kecil, waktu zaman saya SD sampai saya SMP kelas 2 tuh saya tinggal di Hulu Riau itulah. Dulu transportasinya menggunakan sampan dayung. Dari mulai Sungai Carang kita nak berangkat ke Batu Enam itu menggunakan sampan dayung. Kalau Kota Piring zaman dulu orang naik apa, Kak? Kalau Kota Piring tuh lewat darat, dari langsung nambung ke kota. Jadi kalau kami Sungai Carang tuh nak pergi ke Batu Enam, nak ke kota tuh menggunakan dayung sampan. Orang dari Kota Piring tak menggunakan sampan lah. Gitulah. Kalau orang Kota Piring jadi langsung ke darat. Kalau kami Sungai Carang nak menggunakan sampan dulu. Agak-agak masa tu orang menggunakan kendaraan apa bentuknya? Orang dari Kota Piring untuk pergi ke arah bandar. Mereka menggunakan jalan kaki. Dah tu dekat simpang tu bisa mereka gunakan kendaraan umum. Oh, macam tu. Boleh akak ceritakan pengalaman akak selama tinggal di Hulu Riau? Akak pernah jumpai sesuatu prasasti ke temuan-temuan tertentu, benda-benda lama macam tu? Banyaklah. Waktu dulu kan kami dari Sungai Carang nak ke Batu Enam tu menggunakan sampan. Habis tu banyak orang nak macam kita tu macam mendulang emas, macam mencari barang-barang antik lah. Apa sahaja tu, Kak? Barang-barang antik yang akak ternampak berdasarkan pengalaman pribadi. Jadi macam tetangga dulu pernah kan mendapatkan macam koin zaman dulu lah. Macam koin dia ada yang koin biasa, ada yang macam dia berlubang tengah, gitu. Dan macam dapat pecah-pecahan piring. Pecahan-pecahan piring ni warna dia apa, Kak? Biru ke emas? Sebab kalau emas ni kan relevan kepada kerajaan Melayu. Biasanya yang ditemukan tu umum dia warna biru atau warna hijau. Adakah ia tulisan Cina atau tulisan Melayu Riau? Dia macam berbentuk keramik yang berbentuk macam Cina, juga bisa bilang bunga-bunga Cina lah. Macam apa yang dia bilang Macam ada kerajaan Cina di situ. Kiranya masa tu dinasti Ming lah menguasai Hulu Riau ni. Itu tak tahulah kakak. Akak masih kecil sangat. Kalau koin tu akak jumpa tulisan apa? Cina ke? Melayu kuno ke? Atau Sanskerta? Biasanya dia ada yang semacam bentuk tulisan Sanskerta dan berbentuk tulisan Arab. Justru Arab. Kiranya ada Cina dan ada Arab juga, Kak? Itulah akak bingung. Dulu kan kakak masih kecil kan. Jadi kakak dah besar-besar ni tak faham sangat lah, dek. Macam mana kakak nak bilang. Cuman itulah yang kakak tahu. Di masa kakak kecil itulah ternampak yang macam barang-barang kuno tu seperti itu yang kakak ceritakan tadi. Benda-benda bersejarah yang kakak sebut tadi dijumpai di mana tu, Kak? Agak-agak lebih tepatnya location tu. Ingat-ingat kakak di pesisir daerah makam Daeng Marewak dan Daeng Celak. Jadi pesisir-pesisir dekat laut, dekat bakau-bakau tu lah, dek. So orang mendulang di arah bakau-bakau tu bawa nampan yang besar lah. Macam nak mendulang emas macam tu. Biasa kalau mendulang emas dia ada macam nampan yang macam digoyang-goyang gitulah. Macam, tapi kalau temuan-temuan koin tu biasanya mungkin tersedok lah atau macam mana ya. Kakak pun tak faham. Biasa kalau mendulang emas memang dia spesial macam bentuk nampan besi yang digoyang-goyang dan macam dapat butiran-butiran emas. Yang akak tahu tu seperti itu, dek. Kebetulan saya kan geologis juga nih. Saya punya dulang emas. Boleh ke kita mendulang emas agak-agak di Sungai Carang tu dapat berapa kilogram tu, Kak? Cobalah ditengok dulu kasihnya. Masalahnya sekarang gini, dek. Zaman tu dah berubah kan. Mungkin dah mencari dah habis. Kita pun tak tahu juga kan. Zaman dulu mungkin dia dapat bisa bukan tak banyak-banyak. Mungkin macam butir-butiran dan mereka pun mengumpulkan pun dengan susah payah. Oh, kira tak langsung nampak begitu cedok terus ambil macam tu lah. Taklah, dia nak begitu susah payah. Macam nak mencari emas. Kalau cedok gitu semua orang kaya. Oh, patutlah. Jomlah menjual emas. Boleh ke Kak cerita pengalaman akak masa duduk di Hulu Riau tu? Macam mana keadaannya? Ramai penduduk ke masa tu? Atau macam mana keadaan sebenarnya? Dulu akak kecil memang tak ada tetangga, dek. Macam dah satu Sungai Carang tu cuman akak dengan beberapa rumah aja. Yang lain tu kami nak menggunakan sampan, nak macam kita nak macam sekarang bulan Syawal berlebaran lah ya kan. Kita nak menggunakan sampan. Jadi memang agak jarang-jarang dengan masyarakat. Kan kita kan sekarang tu dah rapat-rapat kan. Dulu memang jarang-jarang betul lah. Dulu keadaannya
sudah ada tol kakak di sepanjang Sungai Carang atau Hulu Riau itu? Tol apa ya maksudnya? Ya bukan jalan tol ya, jalan lintas. Oh, agak-agak jiran yang kakak sebut nih, siapakah gerangan dia yang tinggal berjarang-jarangan ini? Macam kak tahu, asal ingat kakak, dekat Kota Piring tu namanya Pak Alim. Lah tu dekat-dekat rumah kakak tu kayak macam Wak Warsi. Tu sepantaran dengan mak kakak lah. Dia tu anaknya Pak Pulai atau macam mana kak, lupa ingat. Cuma di situ macam ada kuburan yang pelik lah. Kakak tengok macam kuburan lama, tapi tak tahu kuburan umum ke entah kuburan raja-raja, tak faham lah. Macam kakak masih kecil dulu, kuburan tu memang tak terdeteksi. Namanya siapa? Namanya siapa? Macam kuburan kuno. So kakak ni tinggal dengan atuk ke, ayah ke, paman ke atau uak? Akak tinggal sama kakek yang jadi akak sebut panggil Pak O. Siapa nama dia? Pak O kakak tu namanya Abdul Hamid. Abdul Hamid bin Arfad. Oh, dah haji lah dia ni. Alhamdulillah dah haji lah. Akak kelas 2 SMP. Pak O kakak tu berhaji. Lah tu mak balik dari Malaysia. Akak balik Batu 20 Kijang. Atuk kakak meninggal. Oh, macam tu. Atuk akak ni peran dia semasa tu sebagai apa dia kak? Sebagai wali ke, kepala dusun ke apa? Setahu akak, Pak O kakak tu sebagai imam masjid. Imam surau lah zaman dulu. Surau lah dekat Batu 12 tu. So atuk akak yang Haji Abdul Hamid ni, background dia ni sebagai apa sebelumnya? Sebagai purnawirawan Angkatan Laut. Oh, macam tu. So sebab tu lah dia suka tinggal di arah pesisir. Ya mungkin lah dek. Akak ingat-ingat dulu ada akak cerita kat saya kan, ada kuburan betul-betul sebelah rumah atuk akak. Berapa banyak kuburan tu? Kuburan tu dah banyak. Cuman gini, kuburan tu kuburan lama. Cuman akak bilang akak tak pernah nampak langsung lah. Tapi sekarang kuburan tu lah menjadi kuburan umum. Dibuat kuburan umum bersebelahan. Karena gini, zaman dulu atuk kakak tu macam ada sebuah tanah, 2 kapling sehingga kakak tu sekitar 2 hektar. Sebelum dia nak berhaji, dia nak berjual itu dulu. Dijual dengan orang Cina. Cina dekat Tanjung Pinang. Lah itu Cina tu tak mau pula dengan lokasi kuburan tu, jadi dihibahkanlah sama orang masyarakat umum untuk jadikan kuburan umum. Oh, sebab ada kuburan ni jadi suwe lah menurut dia orang. Iyalah mungkin So peran Haji Abdul Hamid yang sebagai atuk akak ni sehari-hari profesinya sebagai apa kak untuk bertahan hidup kat sana? Jadi atuk akak tu bertahan hidup dengan bertani. Jadi bertani kacang panjang, ubi, tanaman palawija. Gitulah dek. Oh ya juga, atuk kakak selain jadi petani, macam jadi tour guide untuk mereka nak pergi dari Sungai Carang nak berziarah ke Daeng Marewak dan Daeng Chelak. Macam mereka ada nazar kan. Jadi mereka nak tabur bunga ke, nak buat pulut kuning ke, di situ mereka jadi atuk akak lah jadi tour guide untuk mendayung sampan dan mengantarkan tetamu tu nak pergi ke berziarah ke Daeng Marewak dan Daeng Chelak. Seingat akak, tetamu tu dari Malaysia ke dari Singapura? Biasa banyak dari Malaysia dan Singapura. Akak ni semasa kecil, adakah akak tahu yang makam Daeng Marewa dan Daeng Chelak ni sebenarnya siapa dan peranan dia apa? Waktu akak kecil, kakak tak faham lagi. Kenapa orang ni pergi ziarah ke makam ini untuk berziarah tabur bunga atau buat pulut kuning, untuk berziarah ke kubur Daeng Marewa tu memang tak faham. Setelah kakak dewasa, akak baru tahu kalau Daeng Marewa dan Daeng Chelak itu adalah yang di Pertuan Muda Riau. Setelah kakak besar ni, kakak baru tahu kalau Daeng Chelak ni adalah nenek moyang dari Sultan Selangor Malaysia. Oh, jadi sebenarnya ada hubung kait ni secara sejarah antara Hulu Riau dengan Kesultanan yang berada di Selangor Malaysia. Dulu Selangor tu tak ada sultan. Nah, anak Daeng Chelak ni adalah sultan pertama dari kerajaan Selangor. Daeng Chelak ni ada 2 anak tau. Yang pertama Raja Haji Fisabilillah. Makamnya ada di Pulau Penyengat. Nah, adik dari Raja Haji Fisabilillah itulah jadi Sultan Selangor yang pertama. Oh, berarti Daeng Chelak ni bukan sembarang dan calang-calang orang Nah, banyak orang-orang Malaysia dan Singapura tu lah berziarah ke Hulu Riau itu karena saking bersejarahnya dek. Nah, jadi atuk Abdul Hamid bin Arfad ni mengantarkan para pelawat ni lah ke Hulu Riau itu. Iya betul. Jadi akak tu kan dulu masih kecil, akak belum mengerti. Jadi akak tu cuma melihat dan saksi mata sebagai atau akak tu mengantar turis lah kita bilang sekarang tu untuk berziarah ke Daeng Chelak dan Daeng Marewak. Jadi dulu tak ada jembatan Sungai Carang tu kak? Belum. Dulu macam ada jembatan boksit dia bilangnya. Macam tambang boksit. Dulu tak ada jembatan. Jadi atau akak tu lah mendayung sampan untuk mengantar para turis tu nak berziarah ke makam tersebut. Sekarang atuk akak tu dah meninggal kan? Agak-agak makamnya di mana kak? Atuk akak dimakamkan di Perkuburan Umum Batu 10. Kiranya di Batu 10 tu banyak jugalah orang-orang yang bersejarah yang tahu tentang Hulu Riau. Akak pun tak faham. Jadi akak tu tahunya dulu masih kecil-kecil. Jadi akak bercerita ni tentang dulu masa kecil kakak yang kakak tahu. Macam yang akak ingat, ada kan sampan
zaman tu. Macam mana bentuk sampan tu, berapa orang yang boleh diangkut, macam mana cara mendayung. Boleh akak terangkan? Dulu sampan tu sampan kecil. Dia bisa ditampung sekitar 4-5 orang. Itu pun dah terlalu banyak juga. Biasa yang normal tu 2-3-4 orang aja. Jadi didayung oleh satu orang pendayung. Dia harus berdiri. Berdiri untuk mendayung. Bukan dayung duduk tapi dayung berdiri. Oh, so yang menumpang ni kira duduk ke ikut berdiri juga? Tak, yang penumpang tu duduk. Jadi yang mengkayuh itulah yang berdiri. Nama sampan itulah yang dulu kami sebut sampan Apollo. Apollo ni nama apa? Wafer ke? Kenapa pula dinamakan sampan Apollo ni, Kak? Tak tahu juga lah ya. Dulu dibilang sampan Apollo. Yang tahu kalau orang-orang Sungai Carang bilang taunya sampan Apollo. Atau akak sebutnya sampan Apollo.